Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. เราไม่ได้พลาดงาน I'm สัง no สรรค์เหรอ expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. Okay. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you ให้เรา and me. เก็บเรื่องที่เราเจอกันไว้แค่เรา2 คนนะ Ready for the sorting ceremony? พร้อมหรือยังไปเลือกบ้านตอนเลือกบ้านครับเลือกบ้านว่ะพาร์ทนี้เลือกบ้านแล้วPhineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet เตรียมตัวจะเจอกับ the headmaster. หัวหน้ารุ่นใหญ่Fig, nice of you to join us. ดีจังเลยที่คุณมาร่วมกัน The sorting ceremony is over. งานมันจบแล้วComplications. เรื่องมันซับซ้อนเหรอ It seems the goblin เป็นปัญหากอบลินเลิกพอกับเรื่องกอบลินเถอะที่ไม่อยากจะฟังเรื่องไร้สาระนะIf you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. ฉันจะบอกฉันแฮร์รี่ Professor Weasley, we've one more to be sorted. มีคนที่ยังไม่ได้เลือกบ้าน Welcome. You're just in คุณมาตรงเวลาพอดี Have a seat. ไม่ใช่มาตรงเวลามาพอดีเลยมาทันพอดีนั่งได้เลยหนูน้อยได้บ้านหลังไหนคิดนานจังเลย Yes, a bit older than the others. แก่กว่าคนอื่นเขาใช่ไหมล่ะเนี่ยฮะเธอ You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. I can't wait to explore อยากสำรวจ I'm looking forward to exploring Hogwarts อยากจะสำรวจ and the Hogwarts world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an จะมีจิตวิญญาณที่ทะเยอทะยานเหรอ But your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. ฉันคิดว่า I detect something เจออะไรบางอย่างในตัวเธอ a certain sense เป็น of อะไรสักอย่างมันคืออะไรdaring loyalty เป็นแปลว่าอะไรวะ loyalty จำไม่ได้เรื่องอะไร A sense of loyalty? loyalty หรื I อเปล่า believe myself to be a true คือฉัน friend. น่ะเป็นเพื่อนแท้ I know I value that trait in others. ฉันให้ความสำคัญ You do not give up easily, do you? เธอนี่ไม่ยอมแพ้ง่ายใช่ไหมเนี่ย You're undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in ฉันว่าเธอน่าจะ Hufflepuff. คนที่จะไปอยู่ที่ Hufflepuff นะคือเราได้ไป Hufflepuff ครับ Hufflepuff เป็นบ้านที่มีความอดทนแล้วก็ขยันทำงานคือด้วยความที่เอาตัวกูอะความอดทนมีไม่มีแต่การทำงานกูไม่ใช่ กูอาจจะแบบไม่ได้ขยันทำงานขอเลือกบ้านอื่นอันนี้คืออะไรกริฟฟินดอร์ Possess a willingness to forge ahead ความกล้าหาญ must. เลเวนคลอ And you've a ready มี mind, ฉลาด quick to learn. ฉลาดคลั่งสัตว์นั่นเหรอซิทลิน I detect a growing sense of หิวโหย ambition พลัง and eagerness ก็คือได้ for กล้า power. ว่าผมอยู่เขาเพราะพับได้แหละว่าน่าจะโอเคแล้ว Loyalty to a friend delayed เรา your ปรับตัวกันได้ arrival here เราปรับ this ตัวกันได้ครับ evening. บ้านนี่แหละจ้ะ
ฮัฟเฟิลพับบ้านฮัฟเฟิลพับมันบ้านสี Better มันจะเป็น Hufflepuff ฮัฟเฟิลพับหรือว่าฮัฟเฟิลพับโอ้Oh, and อ๋อ one แล้วก็ more มีอีก thing. อย่างหนึ่งนะ Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has อ๋อปีนี้ been ควิดดิช cancelled. ได้ถูกยกเลิกอ๋ออะไรอ่ะยกเลิกทำไมอ่ะ Enough! It's not Quidditch. as though I've ไอ้ลูก banned บอลบิน flying ปะ altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before เพราะ classes ว่าเธ begin อมีหลายอย่าง tomorrow. ที่ต้องทำก่อนที่จะเริ่ม I วิ said ชาเริ่ม I'm เข้าเรียนในวันพรุ่ sure ง you นี้ will have plenty to do before ฉัน classes หมายถึง begin ว่า tomorrow. ฉันคิดว่าเธอจะต้องมีอย่างอื่นที่ต้องทำก่อนที่เริ่มเรียนพรุ่งนี้แน่นอนอ้าว Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm. Professor Weasley, Professor would you be so Weasley. kind as to show our new student to their common room? I พา shall เธอไป see ดูห้อง to ได้ it, ไหม sir. ได้ค่ะท่านเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูพอดี As I was saying, อย่างที่บอก I'm Professor ฉันชื่อเพราะว่า Weasley. ฉันชื่อศาสตราจารย์เวสลีย์ Nice ที่ได้ to รู้ meet จั you ก as อย่าง well, Professor. อย่างมาก As ฉันเหมือน deputy กันค่ะ headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. พาไปดูห้อง Right this way. ทางนี้เลยนะคะ ตามดิฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้องโอ้โห It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. ไม่เป็นไรละกันท่าน Now, here we are at the entrance to the นี่คือทางเข้า Hufflepuff common room. ห้องของคัฟเฟิล This พับ is the นี่ entrance. คือทางเข้าใช่ I will explain what to Ito do, po, but I hindi hesitate ako to do tamay. it myself as Ito one ka. errant knock leads to being doused in ไม่อยาก vinegar. จะท Most unpleasant. ำไม่อยากจะขอ You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. ให้กูเคาะเป็นจังหวะด้วย two bottom มีแต่อะไรนะ two bottom โอ้ Well done. ปึ้งปึ้ง Now ปึ้ง go ปึ้ง on ปึ้ง in and get some sleep. You เข้า have ไป a นอน big ได้เลย day ahead of you tomorrow. วันนี้เธอ I ต้องมี shall be back วัน in นี้ the ต้อง morning to collect you for your first งานหนักแน่นอน class. Thank you, Professor Weasley. เพราะว่า You're ค่ะ welcome. ศาสตราจาร I ย์เวส hope ลี you ย์ enjoy your first night at Hogwarts. ขอให้คุณ Sleep well. หลับได้อย่างสบายในคืนแรกของฮอกวอตส์นะคะ แล้วเจอกัน ไอ้หนู โอ้ยนกโอ้ยหูกูเสียงนกเต็มหูกูเลยเช้าวันสดใสที่ฮอกวอตส์นะคะ Oh, looks like everyone's gone. Better head to the common room. เราต้องไปที่ห้องคอมมอนรูมแล้ว ที่นี่มีอะไรบ้างอ่ะ มีแอปเปิลทำไมกูต้องดัดจริตด้วยวะ มีแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นเชอะคาวเชทำไมสีหน้ากูรู้ไม่อร่อยดีวะ อร่อยแหมพูดคิดเรื่อยเปื่อยครับ โอเคเรา นี่เตียงเราอยู่ไหน อันนี้เตียงเราปะไม่รู้สักอันโอเคไปต่อ เอ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะอุ้ยเราอยู่กับชายชะกัน2 คนนั่งคุยกันสวัสดีค่ะแม่งหยิ่งกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยช่างมันนะเปิดประตูอ๋อห้องประชุมมันคือห้องประชุมหรือเปล่าโอ้ Defense against the dark arts can be intimidating. เฮ้ยคุณจีบกันหรือเปล่าเดี๋ยวโดน Heck, it actually makes it seem จีบกันเดี๋ยวระวังโดนอีป้าด้านมาไล่ไอ้ป้าเสื้อสีชมพูอ่ะมีครูใหญ่คนนั้นเปล่าวะชื่อจำชื่อไม่ได้อ่ะครูใหญ่ที่หัวสีชมพูเลยเลโนราเอเวอร์เลนเหรอโอ้คนนี้เหรอครับโอเคโอ้ Oh, hello. เอ้าสวัสดี She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? นั่นคือ I ตะ don't คุก know คุณเหรอ who she is. ไม่รู้ของใครเหมือนกัน Likely one of the Hufflepuffs around here. จะเป็น Owls choose their own ของ company สักคนหนึ่งใน anyway. นี้ละมั้ง Wait, เดี๋ยว you're the new fifth คน year. เป็น Quite the Moha- dramatic Moha entranceคนใหม่ you เหรอ made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. ก็ต้องเรียนหลายๆอย่างแหละ I am a bit เราจะ concerned. มาเรียนช้า I have a lot of catching up to do. ต้องมีอะไร Indeed, 4 years of schoolwork is a bit. Being that far behind,
I'd feel so inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you ฉัน might ก็ทำงานหนัก suspect. เหมือนกัน Sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. ชื่อนาโรล่านะ Lenora จะว่าไป Evelyn. นาโรล่าเอเวอร์ลิน Well, mustn't keep you. You've such a lot to คุยได้ do. ไม่นานหรอกเธอต้องทำงานตั้งหลายอันโอเค It was nice meeting you, ยินดีที่ Lenora. รู้จักนะ Of เลโนรา course. Adieu. จ้าทำไมหน้าตาเหมือนมึงฝืนๆคุยกับกูเลยวะคิดไปเองปะเนี่ยอาจจะคิดไปเองครับคิดได้ง่ายดีเข้าไว้คนที่นี่อาจจะเป็นกันเองมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับเราไปหาคนนี้มั่งเจ๊หัวทองคนนี้อเดลอเดลเดโอ๊กเหรอโอ๊กโอเกตโอ๊กต้องเรียกโอ๊ก Oh, Uncle, this doesn't โอ้ sound ลุง like you. นี่ดูไม่เหมือน Something's คุณเลย wrong. นี่อะไรแปลกๆนะเนี่ย Oh, โอ้ hello there. สวัสดี You're the new Hufflepuff, เธอ yes? เป็นเขาฟันคนใหม่ใช่ไหม I'm Adelaide. ชื่ออเดเลด Pleasure นะ to meet you. ยินดีที่รู้ Nice จัก to meet you too. ยินดีที่รู้จักเหมือนกัน Is everything all ทุก right? อย่างโอเคไหม Oh, yes. โอ้ใช่ I'm just a bit ฉันแค่ distracted. เบอร์เฉยๆนะ Letter from my เป็นหวัย uncle. จากลุงของฉัน So tell me, I've เออ been บอกฉัน hearing มา all สิ sorts ลิ of น rumors. เรื่อง Were you really nearly gobbled up ที่ by a ที่เธอ dragon? โดนเกือบโดนมังกรกินไปใช่ไหมเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องรูเมอร์เรื่องเขาเรียกว่าอะไรวะเรื่องเล่าปะใช่ฉันเกือบ That โดน one is อ๋อนั่น true. เรื่องจริง Not the typical start to a new ไม่ใช่ school. สิ่งที่ควรจะเริ่ม That's ต้น dreadful. โอ้นั่นน่ากลัว Well, I'm นะ glad you made it here alive. ดีแล้วที่เธอรอดมาได้ Well, anyway, I imagine จะ you ว่า have ไปแล้วเนี่ย lots to do. เจ้าครูไป I เธอ hope you ทำ have ไม a อ่ะ wonderful ขอ first ให้เธอ day. มีวันที่ Thank you, Sandok. Adelaide. Be มี seeing ความสุข you. แล้วกัน Of course. โอ And เค good อะ luck. เดย์แล้วเจอกันโอเคแล้วโชคดีนะคะมีลูกโลกด้วยอ่ะอุ๊ยประเทศอะไรครับ ไม่รู้อ่านไม่ออก Father's got you. It's all right. You don't need to be frightened, little cat. อาร์เธอร์พลัมมี่ I can't ฉัน quite reach. จับไม่ถึงวาย Come on, he went that way. ให้เธอไปทางนั้นแล้ว Hope they can catch him. หวังเขาจะกลับ Big จับได้ castle นะ for a student to get lost in, let alone a cat. ฮะ I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. ฉันก็หลงบ้าง Welcome ไป to แล้วครับ Hufflepuff. แล้วเราทับพับนะก็ Really ว่าไป glad to have you in our house. ยินดีมากที่ I'm Arthur. ให้เธออยู่ในบ้านของเรา Nice ชื่อ to อา meet เธอร์ you. Was that your นั่น cat? แมวคุณเหรอ No, one of the ไม่ first years, I think. ตอนแรกคิดว่า Don't ใช่ have any pets of ฉัน my ไม่มี own, สัตว์เลี้ยงเลยนะ unfortunately. เอาจริง My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. ฮะอ๋อ I'm sorry to hear Oh, that. I think magical ฉันรู้ beasts สึก are ขอโทษ rather ที่ได้ยินเรื่องนั้น incredible. นะ Best thing about coming to ฟังดูดีเท่าไหร่ Hogwarts. ครับมีสัตว์เลี้ยง Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was อ๋อเคยเอาพับสกีน furious. กลับบ้านมาแล้วแม่โมโห แม่คงไม่ชอบสัตว์ I ที่มี better เวท go มน make ต์ sure the first years caught that cat. Oh, Don't want I them don't to have be lens late hat, on their mate. first day. กุดลักอาเธอร์โชคดีนะอาเธ Nice อร์ meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. หาแม่ให้เจอนะ Thank you. อาเธอร์ขอบคุณ Try not to get lost in the castle yourself. อย่าหลงแล้วกันอ้าวเฮียมึงแช่ง Is กูเหรอ the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Welcome, Weasley is mate. waiting for them outside the common room. มาแล้วเว้ยออกมาแล้วค่ะได้ยินนะคะดินทาอะไรหนูอ่ะฮะอุ้ยอะไรเฮ้ยมึงเป็นไรไม่พอใจกูเหรอไม่พอใจกูเหรอมึงตีแม่งเอาเป็นอะแหมศาสตราจารย์คะมาแล้วค่ะ Good morning. I trust you're ready for your first day ส at วัสดีตอน Hogwarts. เช้า I've been dreaming of this day for a long โอ้ฉัน time. ฝันถึง Can't เรื่องนี้ believe มานาน I'm มากฉัน here. ไม่คิดว่าฉัน Well, จะอยู่ you ที่นี่ are here. ได้เธออยู่แล้ว Make the most of it. You only have one first day me- at Hogwarts. วันเธอ Now, มี in light of เธอ your มีวันแรก unique แค่วันเดียว situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. ต้องรีบตามเพื่อนให้ทันนะ Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. ต้องทำ OWL ให้จบภายใน Owls. ปี Yes, ปี your สุดท้าย ordinary wizarding level exams. อ๋อ They will determine สอบ what เวท type of career สอบ you เวท can มนต์ have when you leave here. After เหมือน much สอบขั้นแรง discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. ครับได้เลยค่ะอู้ Here you are. นี่จ้าโอ้โอ้โอ้มึงจะให้กูอ่านหน้าไหนเพื่อนโอ้โอ้
What is it? นี่คืออะไร It is a wizard's field guide. เป็น It will help you to keep เขา track เรียกว่า of what you are ไกด์ learning so that you master ไกด์เวทมน all ต์ that's expected of a fifth year. อ๋อเหมือนหนังสือเรียนนะอารมณ์หนังสือ You เรียน would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะศาสตราจารย์ Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm ห learning? มายความว่าไงที่บอกว่าให้ Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. เดินกับฉันสิฉันจะบอกอ้าวเป็นไรพี่ตีแม่งเลยเป็นไงล่ะอ๋อลุกทำไมนะโอเคมาแล้วค่ะ Lumos. เปิดไฟหน่อยมืด This way. บุญเล่นทางนี้เลยนะคะโอ้อาจารย์ The guide will give you opportunities to practice your magic and หนั educate งสือ yourself คู่มือ about visiting lore. จะไกด์เป็นการไกด์ให้อ๋อ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. ครับผม Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. โอเค Do keep up. โอเคมันเป็นไกด์คงสำคัญมากอาจารย์พูดย้ำบ่อยนะครับ Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. ลองใช้พลังรีเวลิโออ๋อ Revelio. ปึ้งฟิลไกด์เพจHalf Elf Receive Book Rumor to contain some Helga Hufflepuff original creation the book collection of Hogwarts student favorite receive ฮะเฮ้ยที่นี่ฝุ่นเยอะนะอาจารย์หนูจามเลยเนี่ยโอเคมีไกด์อ๋อเป็นเลเวลเป็นเควสเป็นหน้าเมนูก็คือง่ายๆมีชาเลนจ์อ๋อนี่คือชาเลนจ์ที่ต้องทำฟิลไกด์โอเคได้แว่นโอเคเก็ตละ Clever, isn't it? โอ้ Keep ดู your ดี eyes ฟังดูดี open ใช่ for ไหม more opportunities like เปิดตากว้างๆเอาไว้ that inside and outside of the castle. เพื่อจะได้เจอแบบนั้นอีกในข้างในและข้างนอกปราสาทค่ะอาจารย์อุ๊ยอะไรหมุนแล้วได้อะไรอาจจะเป็นพัซเซิล Good timing. เวลาดีเวลาเหมาะเลย Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. ฮะ Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find เปิด Central หนังสือ Hall. แล้วหาฮอหลักอ๋อนี่ไงอ๋อเป็นแมปอย่างนี้เลยนี่คือฮอหลัก The Great Hall อ๋อLibrary Annex โอเค Center Hall อ๋อคือเทเลพอร์ตเหรอโอ้เป็นการเทเลพอร์ต And here we are. อ๋อเราถึงแล้ว Quite the time saver. These ประหยัดเวลา stairs เยอะเลย lead directly to Central Hall. บันไดขั้นนี้ทำเธอไปถึงโถงกลาง You can get almost anywhere in the castle quickly from จะไป Central ที่ไหนก็ Hall. ได้ผ่านโถงกลางด้วยเวลาอันรวดเร็ว Always something happening here. Yes. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. โอ้นี่เหรอ That should be all for now. นี่คงเป็นทั้งหม You'll ด be ในวันใน expected to attend ตอนนี้นะ both charms and defense against the dark arts classes วันนี้ today. ต้องไปเป็น And I'd like to be การป้อง sure กัน you get to Hogsmeade David, as soon as ป้องกัน possible to replace the supplies you lost on the way here. โอเคเอาของหายขอบคุณมากค่ะ professor thank you Thank you, Professor Weasley. ขอบคุณ A มาก lot ค่ะ to absorb Professor on your Weasley first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. อ๋อแล้วก็ He did, Professor. He's Hey, been what hap- terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. อาจจะไม่ใช่นะคะ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. อุ้ยเนี่ยมาพอดีเลย Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah,
I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one ก็ที่ piece. รอดมาได้แล้วทั้งคู่ Perfectly เลย good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. มันเลือกเรา Very เราไม่ได้ well. เลือกมัน Enough chit chat. โอเค I need to เลิก get คุ to ยได้ class แล้ว myself. ต้องไป Might I เตรียม rely การ on ส you, อน Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. ได้เลยค่ะ เดี๋ยว Thank you. ให้ Professor Fig อธิบายเรื่องแผนที่ให้นะ Good luck today. โชค And ดีนะ remember to use your field จำเป็นว่า guide. ต้องใช้ It will be invaluable คู่ to มือ you. นั่นนะมันสำคัญมาก And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your ก็กับทาง progress. กับฉันด้วยเพื่อ Yes, เป็นการ Professor. Come and find me in my ดูความคืบ classroom หน้า after you've attended both classes today, Okay. and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. โอเค ได้เลยจ้ะขอบคุณมากค่ะ คุณเฟก It's good to see you, Professor. ดีได้ And เจอค่ะ you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? ไม่อยากจะโกหกเธอ I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. ก็จะรักษา Good. ท่าน ดี Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เปิดดูสิ ให้เปิดดู กด SC เปิดเควส กดเอาก็ได้กดเต็มโอเค เป็นแผนที่อ๋ออันนี้คือเควสหลักที่เป็นสัญลักษณ์นี่คือเควสหลักทำเควสหลักเพื่อปลดล็อกเควสไปเรื่อยๆ โอเค อยากได้คาถาใหม่ก็ต้องไปที่รูปนี้ รูปใบโอเค กดแท็กเควส Axio Levioso แท็กเควสที่ขวาโอเคทำเควสกันดีกว่า The map is enchanted to help you find your way. This will be Oh, incredibly sure, hang. helpful. Okay. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. Okay. For now, focus on ตอน your นี้ก็ classes and ตั้งใจ pay เรียน attention. ตั้งใจเรียนไว้นะ More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. โอเคค่ะเดี๋ยวตั้งใจเรียนตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนไปก่อนแล้วกัน โอเค กด V อ๋อ เป็นทางถ้าเราไปไม่ได้ล่ะอ๋อได้ละโอ้อ้าวทำไมเสียงกระดาษอ่ะอ๋อ เสียงไม่ทัน เปิดประตูหน่อยค่ะ ประตู8 บิตโอเคโหวิ่งไวเหมือนกันนะตัวเรา เปิดเริ่มเควสอุ้ยอะไรอ่ะ ตา8 บิตโอ้อ๋อถ้าเคาน์เตอร์ Is that all you've got? นี่มึงทำได้แค่นี้เหรอฮะ นี่บอมบาด้า Levioso! เลวิโอโซ Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now,
You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Oh. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. A levitation charm? Levioso! Oh! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. ลองใช้รีวิวโซ่จากสิ่งเล็กๆก่อนโอเคป่าเรียบร้อยเรียนรู้อย่างรวดเร็วเลวิโอโซ Levioso. ปึ๊บอ๋ออย่างนี้นี่เอง Now, let's try something a little ถ้าลอง larger. อะไรที่มันใหญ่กว่านี้สิโอ้เคลียร์พื้นที่ให้หน่อยเชิญค่ะต้องกูวะกูเหรอเอาได้เลยค่ะอุ้ยอะไร Let us begin with the basic cast. คลิกซ้ายเคาน์เตอ See ร์ how the dummy deflected your cast? This time, cast ลอง Levioso ใช้เลวิโอโซ first, then the basic cast. เลวิโอโซก่อน แล้วค่อย Remember, ใช้ท่าตี a ปกติ surprised opponent is a weak opponent. โอเค As Master Pruitt so artfully helps me. อ๋อ Well done. โอเคทำให้ศัตรูตกใจปุ๊บ Very good. เผยคายคาถาแล้วก็ But the best way to practice is by dueling. ต้องดูเอล We'll start with you two. เริ่มจากเธอสองคน Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. โอ้เป็นการต้อนรับน้องเหรอ Using only Levioso, ใช้แค่ basic Levioso cast, and Protego. แล้วก็ Protego You may begin. เริ่มได้เลยได้ดูเอลใช่ไหมเฮ้ยอะไรปะรัวๆนี่นี่ไงกูเรียนมาแล้วกูเรียนมาแล้วก็ไม่เคยสู้ครั้งแรกแน่นอนโอ้ฉันเรียนรู้ไวน่ะ Not bad for a ไม่ได้ beginner. ไม่เลวนี่ You สำหรับ give มือ as ใหม่ good as you get. เดี๋ยวก็เก่งนะมึงชมกูไม่ได้หรือประชดวะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to แสดงให้พับ Hufflepuff. Thank you, Professor มากค่ะ Hecat. ท่าน Glad to have the opportunity toคุณ Hecat. practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, กันเลย Professor. มาแต่ละกาศ I'd advise you to keep practicing Ajan. whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. เดี๋ยวคุณซาโร่จะมีไอเดียมาให้ Well คุณเอง done today. โอ I เค shall อีก reach อย่าง out หนึง soon คือ with additional คราวนี้ทำดี assignments. มากเดี๋ยวจะเอางานยิบย่อยไปให้เธอทำนะจ๊ะ All right, that's enough spectacle for one โอ day. เคเรียนเสร็จแล้ว Class is dismissed. ออกได้เลย Nice work. ทำดีนี่ I enjoyed that. ฉันชอบนะ That duel was quite something. Everyone will be talking โอ้ about ต้อง it. คุย It เรื่อ was งนี้แน่ certainly good practice. เป็นการฝึกที่ดี Practice ฝึกเหรอ It felt more like เหมือน I ฉัน was dueling an คุย expert. สู้กับแบบพวกมือ Sebastian เก่ง Sallow, ๆเลย by อะ the ฉัน way. ชื่อเซเวียส Didn't ฟอลโล่นะ expect a new student to be so deft with a ไม่ wand. คิดว่าจะมีนักเรียนใหม่ Then ที่เก่งขนาด again, นี้ perhaps this Yeah, well. wasn't your first หวัง duel. ว่านี่จะเป็นการดูครั้งแรกของเธอนะ ใช่ โกหกไปก่อนเลย In fact, it ใช่ was. ฉัน Perhaps I have a ไม่ knack เค for ย it. ใช้ไม่เคยสู้เลย Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. ฮะ You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. โอเค sounds นี่กัน Exclusive and unsanctioned. น่าสนใจ Count me in.
รับฉันด้วยสิ Excellent. ได้เลย Knew I was right about you. เห็นมาแล้ว If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the ไปดู library, ไปดวล you just have to be clever enough not to อ๋อ get เป็น caught. อารมณ์เหมือนดวล Thank you, ผิดกฎหมาย I'll keep that in mind. Good. ดวล Pleasure ผิดกฎหมาย chatting with you. ดวลผิดกฎ I'm sure I'll see ด you วล soon. ดวลนอก Perhaps กฎ somewhere unsanctioned. ดวลใต้ดินนะเรา We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Okay. Look for Luke and Brattleby near the ลอง clock หา tower ลู entrance. แคนแบตเตอร์บี้ If you're แถว interested. หอนาฬิกาถ้าคือสนใจ Till ได้เลย next time. ไว้เจอกัน นี่คืออะไร If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. มีอะไรอ่ะ มันดูอะไร พี่ดูอะไรอ๋อข้างบนอยู่ข้างบน นี่คืออะไรอ่ะ ต้องมีไฟเหรอ Lumos. ไม่รู้อ่ะ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน How nice to see you, my young friend. นี่ที่ได้เจอนะ เพื่อนตัวน้อยวิดื่มชาหน่อยคือคืนดี ชอบเฮ้ยผิดทางทำอะไรกันน่ะ I have family in Arndale. Father wants me to visit them. อ๋อนึกว่าอะไรกัน เดี๋ยวเรียกครูใหญ่มาจัดการเธอแน่นอนต้องขึ้นไปอีกอุ๊ยขยับได้ด้วยตีแม่งหยอกเฮ้ยรูปปั้นรูปภาพขยับได้เว้ยเจ๋งเจ๋งอุ้ยผีว้ายมีผีด้วยอ่ะน่ากลัวจริงๆเลยนะฮะอันนี้คืออะไรประติมากรรมกิจกรรมฝาผนังโอ้สวยดีออกเป็น full frame location แล้วขึ้นไปอีกเหรอยังไม่ใช่อีกเหรอแล้วขึ้นทางไหนล่ะต้องเข้าประตูนี้ก่อนดีกว่าวันนี้ห้องน้ำอีกแหลกเลยห้องเข้าน้ำมีใครอยู่ในห้องน้ำไหมไม่มีนั่นเป็นว่าเราขอตัดพาร์ทเป็นที่นี่ก่อนนะสำหรับHogwarts Legacyในพาร์ทที่2นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในพาร์ทที่3สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายทุกคนครับผม